على جميع مشايخنا في معهد دار السلام، تفريج كروبهم وشفاء أمراضهم وقضاء حوائجهم من خير الدنيا والآخرة، بتيسير كل عاسر على هذه النية وبكل نية سلفنا الصالح، لحضرة النبي صلى الله عليه وسلم خير برية يشهد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على الأمور الدنيا والدين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Alhamdulillah wa syukru lillah, pada subuh kali ini kita bisa kembali lagi meneruskan kajian kita, kitab Fathur Rahman Syarah Risalah Tauhid Ibni Arsalan. Seperti biasa yang kita hormati para habaib, para syarifah, para sayyid, para sayyidah, dan para ulama, tokoh masyarakat, dan terutama yang jamaah kita yang berhadir, baik yang di dalam masjid ini maupun yang berada di luar karena masalahnya haid. Dan seperti biasa juga, setiap kali pertemuan ulun berusaha mengingatkan untuk kita berniat i'tikaf lah di masjid ini. Karena dengan berniat i'tikaf selama kita berada di dalam masjid, maka pahala ibadah terus mengalir lawan kita. Al-muhtaram, al-mukarram wal muhtaram, kita meneruskan lagi kajian kita tentang di dalam matannya tu, faqala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin. In kunta qa'iman bi amrihi khada'at laka al asbab. Karena kita langsung di dalam syarah aja, kena terjemahnya, matannya ulun baca aja. Wa in kunta qa'iman bihi tada'da'at lakal akwan. Ini kalau dalil di dalam Al-Quran, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ini sudah. Jadi ini hasil dari perjalanan orang nang taqarrub ilallah atau orang nang handak baparak lawan Allah. Nah, ini di antara hasilnya. Jadi, in kunta qa'iman bi amrihi ta'ala bil ibadah ay qa'iman biha. Biha tu kembalinya kepada ibadah. Jika Anda, jar sidin, jika ikam nih, qa'iman bi amrihi ta'ala, melaksanakan dengan perintah Allah Ta'ala, apa cara melaksanakannya? Bil ibadah, dengan beribadah kepada Allah, ay qa'iman biha, maksudnya melaksanakan ibadah kepada Allah Ta'ala, khada'at laka al asbab, maka tunduklah bagi engkau asbab. Napa asbab? Asbab itu segala sesuatu nang berhubungan dengan sebab. Napa tadi? Bi ayyuyassirahallahu ta'ala. Napa tadi asbabnya? Jadi segala sebab-sebab nang itu menguntungkan lawan inya, itu dimudahakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini karena dari sisi martabat lah, dari sisi rating atau derajat seseorang di sisi Allah, ini masuknya kepada ngarannya nafsul mutmainnah. Kenapa? Karena orang nang nafsunya sudah mutmainnah, ini hanya peringkat ketiga lah dari martabat tujuh. Bila orang nih sudah istiqamah, sudah rajin baibadat, maksiat sudah kada kawa, kada tegawi lagi, amalan gawiannya nang baik aja lagi sudah. Nah, ini nafsunya mutmainnah. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mulai memudahakan urusan hidupnya. Kada tapi ngalih lagi bausaha. Kada tapi napa, segala sesuatu tu terkadang napa, hanyar inya kepingin ja sudah timbul ada nang maatari kah, ada aja sebabnya sehingga asbabnya itu dimudahakan Allah. Tapi jar ulama, ini masih berbahaya. Kenapa jadi berbahaya? Karena di sini kena inya bisa tertipu. Tertipu lawan dirinya, dikiranya ini adalah bagian daripada sampainya inya lawan Allah. Padahal ini balum. Padahal ini bagian dari perjalanan. Bagus sudah, tapi ini masih bisa tertipu karena bisa tertipu dengan parasanya ini sudah wusul ilallah. Nah, ini bagian daripada perjalanan. Bagian daripada perjalanannya. Kenapa garang? Karena inya kena bisa tertipu lagi lawan apa? Lawan nikmat-nikmat nang Allah berikan, nang penanya kalau dilihat-lihat orang lain kada kawa bulihi lawan ini, nikmat ini. Nah, nih. Di situ kena inya ghururnya, tertipunya inya, atau terpedaya inya dengan dirinya sendiri kena. Nah, ini. Qala Allahu Ta'ala, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wallahu yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nah, nih di antaranya. Ini asbab nih. Jadi ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan firman ini, nah, artinya bahwa wa may yattaqillah, siapa yang bertakwa kepada Allah, yattaqillah di sini maksudnya imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Orang ini sudah menjunjung perintah Allah, kemudian apa? Meninggalkan larangan Allah. Bahasa kita nih, ampih sudah maksiat, banyak sudah taat, rajin sudah bertaubat. Hasilnya napa? Yaj'al lahu makhraja. Allah menjadikan orang tadi makhrajan. Hidupnya penuh dengan solusi, hidupnya penuh dengan kemudahan. Jadi bila ada napa-napakah, ada musibah kah, ada halangan kah nang menimpa dirinya, lalu inya dapat ja jalan keluarnya. Hah? Jauh banar yang sini. Hah? Ini bujur aja. Inya itu sudah dahulu tapi diulangi, diulangi jar, diulangi. Ini semalam sampai sini. Jadi dalam. Nah itu. Jadi itulah penyebabnya. Dan pulang hasilnya lagi napa? Wallahu yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah kena memberi orang tadi rizki nang min haitsu la yahtasib. Rizki nang inya kada mengira lewat mana datangnya, pabila, pokoknya ada aja inya, cukup aja hidupnya. Nah, ini nih bagian dari hasil orang nang baibadah. Memang kalau kita melihat secara akal, secara logika, terkadang orang kada kawa menerima lah. Kenapa jar orang nang begawi siang malam, uyuh, lapah, tapi pena nyaman buhannya jar. Nyaman pena orang nang bertakwa tadi. Ulun nang merasakan banar telah, nang melihat bujur-bujur telah di antara nang guru-guru di Martapura telah, kaya guru di Sekumpul bahari. Abah guru di Sekumpul itu sidin mengisahakan perjalanan hidup sidin tah. Ujar sidin, rumah miris bahari. Jadi sidin bila hujan nang kaya di bawah pohon. Jadi aku, jar sidin, lawan arwah mama, jar sidin, di buncu sebelah sini, lawan Rahmah, jar sidin, lawan ading sidin nih. Bapa kena, arwah bapa, jar sidin, arwah ayah nih, jar sidin, di subalahnya tajauh supaya kada kana miris gitu. Makan, jar sidin, nasi kebuli pasayangan nang halus, dibagi baampat, jar sidin. Saking sakitnya hidup sidin tah. Tapi ketika Allah napa memilih sidin menjadi orang nang napa, nang aulia min aulia Allah, mobil yang orang zaman itu kada banyak lagi bisi Mercedes Benz, itu sidin bisi. Bahan rumah sidin tu, ujar sidin dulu keramiknya aja itu dari Itali gitu nah. Atapnya dari luar negeri berataan gitu. Nah, kenapa? Karena Allah memberi rizkinya nang min haitsu la yahtasib. Bahkan jar sidin, sidin bahari tu ulun ingat banar dulu, sidin pernah mengisahkan, jar sidin, anu, ada sampai urang nang mengetok lawang rumah sidin nang membawa napa? Membawa bontel, jar sidin. Isinya napa? Duit hibak di sini. Nah, karena ya tadi, masya Allah lah, rezekinya min haitsu la yahtasib. Di antara lagi telah ulun melihat nang lagi hanyar-hanyar sidin datang dari napa? Dari Mekah, itu Guru Wildan Salman lah, pimpinan tahfiz itu. Sidin kendaraan sidin dulu anu Vespa lah, Vespa kada Vespa Puga jua gitu nah. Terus ada jua sidin bisi mobil lah, karena anak sidin banyak, jadi mobilnya mobil kaya mobil Fiat tah bahari tah. Itu aja rumah sidin halus aja bahari. Nah, wayahini orang melihat rumah sidin ganal, terus lagi napa, mobil sidin ya layak. Padahal kalau dilihat lah, yang bausaha normal orang kada melihat. Tapi kenapa jadi hidup sidin gitu? Nah, karena orang nang takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah memberikan min haitsu la yahtasib. Banyak banar tu lah kita melihat tuh, siapa aja tuh orang-orang saleh telah, orang-orang nang sudah dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidupnya tuh dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bagian daripada ngarannya janji Allah, orang nang takwa kepada Allah, Allah selalu memberi jalan keluar dan rizki nang kada diduganya. Itu di antaranya. Napa lagi di antaranya lagi? Qala Allahu Ta'ala, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa may yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Orang nang takwa kepada Allah, yaj'al lahu, Allah menjadikan orang itu tadi segala perkara hidupnya itu yusra, mudah. Karena ada aja jalannya. Sehingga napa? Sehingga kada abut inya memikirakan dunia. Inya mahadap kepada Allah nang mempunyai rizki, tapi inya napa? Diberikan Allah jalan menemukan rizkinya nang dimudahakan. Nah, ini. Jadi ini konsep Konsep dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila orang takwa, bila orang menggawi suruhan Allah dan meninggalkan larangan Allah, maka Allah kena memudahakan urusan hidupnya. Kenapa, jar? Keluarga kami artinya sumbahyang nih rajin banar. Puasa rajin banar. Tapi kenapa hidup kami nih susah, jar? Ngalih, jar. Nah, pertama, nang kita kritisi bukan karena napa? Bukan karena ibadatnya. Atau bukan karena napa? Bukan karena inya ini sudah bertakwa, sudah kada maksiat, tapi kenapa hidupnya susah, jar? Nah, karena hidup susah itu bukan berarti menandaakan orang itu hidupnya sengsara. Dan jangan kita jadikan standar keberuntungan seseorang itu dengan sugih aja. Ini terkadang orang mengartikan orang napa, orang sukses itu sugih lah. Padahal orang sukses itu adalah ketika inya rizki nang Allah berikan, inya menggunaakannya ke jalan nang bujur. Dalam artian apa? Dalam artian hartanya tadi membawa ketaatan kepada inya. Kenapa? Karena ujar ulama, nang ngaran apa, nang ngaran berkah itu bukan kada mesti banyak, bisa banyak, bahkan sangat kemungkinan besar banyak. Tapi napa? Tapi nang ngaran berkah itu ziyadatul khair, kan. Bertambahnya kebaikan orang tadi. Dengan adanya harta itu, harta tadi memfasilitasi hidupnya untuk menjadi tambah taat kepada Allah. Dan apakah ketaatan itu untuk pribadi aja? Enggak. Taat itu kena ada hak-haknya. Ada hak tetangga, ada hak keluarga, ada hak orang nang wajib nafkah lawan inya. Ada hak napa? Ada hak kawan, ada hak napa? Ada hak orang lain nang terkadang kada ada hubungannya lawan inya. Tapi harta nang orang gunakan tadi nang sesuai dengan anjuran agama, harta itulah kena nang dinikmatinya sampai ke akhiratnya. Bila kada, maka harta ini jebakan atau ghurur ngarannya, tipuan. Kenapa gerang jadi tipuan? Karena harta itu bisa menyesatkan orang. Harta itu bisa membawa orang kepada apa? Kepada jalan kemaksiatan. Karena jalan maksiat itu sangat mudah ketika orang memiliki harta. Tapi orang nang taat kepada Allah, maka hartanya tadi digunakannya gasan apa? Gasan membantu inya untuk taat kepada Allah. Makanya ada di antara makna hadis nang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam madahakan nang kita boleh napa, nang kita boleh hiri atau hasad itu, atau bukan hasad hiri dengki tapi ngarannya ghibthah, ulama menterjemahnya, itu adalah dua jar sidin. Pertama, lawan orang napa, orang nang alim, orang nang diberi Allah titipan ilmu agama, dan inya menggunakan waktunya itu gasan semuaan untuk napa, untuk agama. Ilmunya tadi digunakan dan disebarluaskannya, digunakannya waktunya, memaksimalkan waktunya untuk napa, untuk agama aja. Nah, ini itu boleh kita hasad, kita boleh iri. Di antaranya lagi nang Nabi padahakan adalah orang nang kaya yang inya bisi harta, hartanya tadi dinapakahkannya untuk agama. Bila untuk pribadi, melapahi aja. Kenapa garang? Contoh, kada usah ngalih-ngalih, telah hal sederhana, rumah aja ta. Rumah semakin ganal, semakin ngalih kita maurusnya. Barang semakin mewah, samakin lapah kita maurusnya. Manikmatinya penanya nyaman, tapi maurusnya magin ngalih. Contoh, kita bandingakan. Orang bisi kendaraan buruk lawan kendaraan hanyar kuyak kertas. Bila tagasut di napa? Tagasut di parkiran, nang rancak sarik, orang nang kendaraannya nang sudah betagar kah, orang nang kendaraan hanyar kah? Nah, ada mobil mewah, anggap aja kayak Ferrari atau orang nang rancak masih kawa orang di daerah kita makai misalnya Fortuner misalnya. Takait lawan motor taksi. Nang motor taksinya itu anunya gin, rimnya gin bakocok sudah. Tagasut. Nah, orang nang taksi, alah gurai sadikit untuk apa-apa. Orang nang mobilnya larang, wah abut banarnya. Ini catnya aja berapa, ini anunya aja berapa. Wah. Nah. Karena kita jadi hamba harta itu tadi jadi. Sehingga napa? Sehingga tersiksa hidupnya gara-gara harta. Sandal aja telah. Sandal nang kebanyakan orang bisi, lawan inya membawa sandal nang harganya misalnya 4-5 juta. Nah, tu kada tapi wani tenang pang. Di pengajian gelisah, busiah tajajak urang. Ini belum kisah hilang lagi. Hilang sebelah aja nya sakit hati sudah. Nah, jadi harta nang bakalan jadi hasil di akhirat adalah harta nang dinafkahkannya untuk akhirat. Jangan dikira untuk akhirat itu berarti semuaan digunakan gasan apa? Gasan membangun ini, membangun ini, membangun ini aja. Termasuk di antaranya hak keluarganya, hak masyarakat, hak sekitarnya. Itu semuaan bisi hak lawan inya. Bukan sekadar zakat. Nah, ini. Makanya kita melihat telah banyak kejadian tuh lajin tuh lah di kejadian di TV itu kadang orang napa ada nang diberitakan rajin tah. Ada nang kuitan dibuang lah. Dibuang di pinggir jalan, kadada lagi nang maharagunya. Dibuang. Jauh kali mongkosi, jauh kali menafkahi. Bah, nang dingsanak nang ini sugih sudah kada hakun membawa kuitannya, dingsanak nang ini sugih kada hakun, ngalih kita maharagu, merepoti apa. Nah, terkadang kita tuh lah mun melihat dari napa, dari banyaknya informasi itu, orang nang non muslim terkadang lebih baik lawan dari napa, dari orang kita nang Islam mun melihat dari kejadian wahini tuh. Kenapa? Di Cina itu inya membayar pembantu itu dengan harga nang larang itu karena inya sibuk gasan maharagu kuitannya. Orang Islam baharta, kuitannya diandaknya di pinggir jalan. Nah, itu kayak apa? Dianggap kadada bermanfaat jua lagi. Kada menguntungkan, harta sidin sudah habis jua, sudah kita tukari jua barataan. Jadi napa lagi manfaatnya? Ha. Ini luar biasa lah. Banyak sudah kejadian-kejadian kayak itu. Dingsanak, kemudian apalagi kamanakan. Kan ada kaitannya tarus, ada manfaatnya lawan kita atau kadada manfaat lawan kita, itu kadada hubungannya lah dalam pandangan agama. Kenapa gerang? Ya karena ketaatan itu bukan mengharapkan balasan. Cinta sejati itu kada perlu harus memiliki. Weh. Ya makanya standarnya kena standarnya syariat, Bang lah. Standarnya standar syariat, bukan standar menguntungkan. Wa in kunta qaiman bihi, Dan bila ikam qaiman di sini melaksanaakan bihi, bihi ta'ala, artinya dengan bantuan Allah Ta'ala, bi an la tasyhada ghairahu, caranya ikam kada memandang lagi selain Allah. Nah, nang tadi tu baibadatnya ngarannya lillahi ta'ala. Nang wa may yattaqillah tu yaj'al lahu makhraja tu baibadat tu lillahi ta'ala. Arti lillahi ta'ala tu ngarannya semalam makomnya sudah kita bahas di awal, itu makomnya ngarannya makom al-farq. Makom tapisah lagi antara hamba lawan Allah. Pandangan hakikat dirinya tah. Kanapa mamadahakan tapisah? Ada inya nang sembahyang, ada Tuhan nang disembahnya. Nah, itu lillahi ta'ala. Ada nang kedua ini, nah ini nang pokok. Napa nang pokok tadi? Jar sidin, wa in kunta qaiman bihi ta'ala, nah bihi ta'ala dengan sebab bantuan Allah Ta'ala, maka napa? Maka tandanya adalah inya kada tapandang lagi selain daripada Allahnya. Nang dipandangnya Allah aja, kada lagi tapandang supaya dapat pahala, kada lagi tapandang ibadatnya ni supaya dimurahakan Allah rizki, kada ada lagi tapandang ibadatnya ini supaya napa? Supaya jadi urang nang sukses. Nya ada urang baamalan supaya sugih, ni amalan ini dibaca supaya sugih, ni amalan ini dibaca supaya hidup sejahtera, ni amalan ini dibaca supaya salamat daripada bala. Tu ngarannya makamnya farq ngarannya. Makamnya handak melindungi diri, handak menguntungkan diri, bujur pang sudah mintanya lawan Allah. Nah, makanya tadi. Sedangkan nang ini, inya kada tapandang lagi lawan alam semesta, kada tapandang lagi lawan dirinya, nang dipandangnya waktu inya melaksanakan ibadah kah, setiap aktivitasnya kah. Nah, ini hubungannya sudah ni Allah aja barataan. Bukan ilmu sebuku, tapi memandang bahwa samuaan nang dikerjaakannya ini adalah nang ditulungi oleh Allah. Nah, kaitu lah. Itu ta. Mbah, anggap kaya kita nih kawa hadir ke majelis ilmu, hadir di masjid. Ini mulai kita handak berangkat nih, timbul niat handak berangkat, itu sudah taikat lawan Allah. Napa ngarannya? Ngarannya iradat Allah. Karena iradah tu ta'alluqnya kepada makhluk, kepada mumkinat. Limbah itu kita kawa hadir, sangkut pulang kepada sifat Allah, ngarannya napa? Kudrat. Pun urang barataan lo tah. Mbah itu kena mengaji, menuntut ilmu, faham, itu pun kada terpisah daripada napa? Daripada ilmunya Allah. Mana sorangnya? Iya, jar urang bahari tah, anu, kita ni mazharnya aja atau majazi. Ada kita ini, tapi kada asli. Nang asli itu Allahnya. Nah, itu tah. Nah, bila urang qaiman bihi pang, urang baibadatnya nih, sudah ngarannya makam jam'i tadi, nang kaya napa? Nang kaya kadada lain lagi nang dipandangnya kacuali Allah. Ini sudah ulun contohakan ja semalam lah. Nang kaya urang bisian anak bini sayang banar, inya begawi tu kada tahu, kada tapandang lagi, tacajak duri, dah bahu napa, bahu hangit, mbah itu awak hirang, mbah itu macam-macam nang penanya tu pena uyuh banar, pena merugiakan banar lawan hidupnya, tapi inya kada memandang lagi karena nang dipandangnya adalah nang dicintainya. Nah, itu aja tu contohnya tah. Bila urang pang pandangannya sudah kadada lagi nang lain daripada nang dipandangnya Allah haja, maka tadha'dha'at ay khada'at, maka berserah dirilah atau tunduklah, wa dzallat, dan menghinaakan diri, lakal akwan, bagi ikam tu akwan. Alam semesta tuh tunduk lawan urang nang sudah napa, pandangannya ini bukan lagi napa, bukan lagi dirinya, bukan lagi alam semesta, bukan lagi keberuntungan, tetapi nang dipandangnya inya ini samuaan ditulungi Allah. La haula wala quwata illa billah. Kada mandang diri lagi. Maka alam semesta ini tunduk kena lawan inya. Nah, urang kita ngarannya nih sudah, iya ngarannya karomat lah. Iya ngarannya karomat. Kaya bahari taguru di Sekumpul tuh bakisah tuh lah. Ujar sidin nih, waktu kejadian sidin diundang Pir Gula Pelihari, lagi masih jadi gula lah waktu itu, Paman Haji Mail lah lagi masih begawi di sana. Itu kan pernah Guru Sekumpul bemaulitan lah di sana. Nah, terus sidin bekesah buliknya habis acara kan, sidin bulik pas sidin berada di, pas mulai di, pas pengajian hari Kamisnya sidin bekisah jar sidin, Allah membukaakan sidin bahwa baut-baut mobil sidin nang Mercedes bahari tah, jar sidin, itu samuaan betasbih. Samuaan betasbih. Melihat sidin, dibukaakan Allah. Amun julak jar sidin pernah nang lebih aneh jua. Sampai sidin ngalih makan. Julak tu maksudnya Julak Padang. Artinya guru Saman Mulia, guru tuha. Marina sidin nang mendidik sidin. Nang ilmu nahu, ilmu sorof, sampai napa? Sampai membawa sidin kepada guru Bangil nang sampai sidin bisi Syekh Murabbi Mursyid tah. Tu marina sidin. Napa? Anu, nasi betasbih kayapa makannya? Kada purun jar. Nah. Kanapa? Karena tada'da'at al-akwan. Tada'da'at lakal akwan. Alam semesta ini tunduk kena lawan apa? Lawan orang tu tadi. Mbah kaya Nabi tah. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu sidin setiap Nabi bejalan maka Nabi dinaungi awan. Alam tunduk. Ulun ada dahulu dikisahi oleh anak dari Guru Salman Tabib. Guru Salman Tabib itu di Pasayangan, gurunya dari Guru Sekumpul. Jadi sidin bekesah nih, ada seorang habaib di Jawa itu bila sidin bejalan itu kada mau kepanasan. Kenapa? Pintangan nang kena awak sidin itu awan meiringi tarus, jadi kada mau panas sidin. Nah, kenapa garang? Karena alam semesta tunduk lawan urang nang pandangan hatinya tu amal ibadatnya, aktivitasnya itu kadada lagi tapandang lawan dirinya. Allah. Maka jar sidin, ujar Syekh Zakaria Al-Ansari, "Fala yahjubuka syai'un minha an musyahadatil mukawwinihi." Maka kadada lagi dinding lawan engkau, dengan ikam, syai'un, sesuatu, minha, daripada napa? Daripada akwan, daripada alam semesta itu, an musyahadatil mukawwin, daripada memandang mukawwin nang menjadiakannya. Ya lagi tadi, napa aja nang diitihi, napa aja nang dilihat, napa aja nang disaksikan, dibukakan Allah, itu langsung tapandang Allahnya. Jaka urang nang kasmaran tu kan, taitihi napa? Taitihi chatannya nih, chattingannya nih, Mangisahi ka jar, anu, dijagalah kesehatan. Ulun himung ja pang mun pian bagawi gasan apa, gasan anu kita nikah kena, tapi jaga jua kesehatan. Wah, tu perasa inya nang tersenyum tu, padahal tulisan ja. Kenapa? Karena casing. Nah, iya. Karena casing itu kada membatasi lawan pandangannya. Artinya alam semesta itu, ulun tawar nih lah. Tanggung. Karena napa? Karena alam semesta ini kada lagi jadi dinding. Inya misalnya dapat rizki. Dapat rizki itu begawi lawan orang. Tapi inya kada terpandang lagi rizkinya ini adalah karena orang nang menggajinya tadi. Tapi nang dipandangnya ini Allah nang memberi rizki. Inya makan nasi, nasi, minum, pakai lauk, pakai iwak, pakai sayur. Nah, inya kada terpandang lagi nang maulahnya kanyang itu secara zahirnya itu nasi, nang inya pandang itu Allah nang manganyangakan. Inya garing, lalu baobat, minum obat, atau ditambahi urang, lalu baik, inya kada tapandang lagi gara-gara si anu tu pang maurutakan aku jadi baik, kada. Tapi nang dipandangnya Allah menyembuhkannya. Coba bukai di dalam kitab, napa, di dalam kitab tauhid talah, di pintangan bab kudrat talah. Kita wajib meyakini bahwa alam semesta ini atau nang disebut dengan asbab ini itu ada asar atau ada pengaruh atau nang memberi bekas, jaka istilah bahasa bahari. Karena nang memberi bekas itu hanya kudratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang lain kada memberi bekas. Kalau kita berkeyakinan gara-gara makan kita kanyang, itu hukum adi ngarannya. Bukan hukum akli. Aklinya, akal kita nang sehat meyakini bahwa kanyang itu karena Allah nang menghendaki dengan iradatnya, lalu kanyang dengan kekuasaannya, dengan kudratnya, dan sudah tertulis dengan ilmunya. Dah. Kaytu tuh menjalanakan tauhid tuh, bukan teori. Bukan teorinya aja. Kaytu jua dengan api. Api itu membakar. Itu dalam hukum adi. Kebiasaan. Tapi buktinya Nabi Ibrahim ketika dibakar oleh napa? Oleh bubuhan Raja Namrud kah? Ujar Allah napa? Kunu bardan wasalama. Jadilah api itu bardan, dingin, dan selamat. Maka ketika habis semuaan kayu terbakar, nang terjadi napa? Nabi Ibrahim malah menggigil. Ini contoh tah. Contoh bahwa ketika orang nang dipandangnya Allah, ini bujur ngarannya sudah mentauhidkan Allah tah. Maka alam semesta itu kena tunduk lawan inya. Kalau kita banyak banar menyaksiakan kisah-kisah para aulia-aulia Allah. Mun handak nang ganal tah, nang ditulis oleh napa? Nang ditulis oleh Syekh Yusuf An-Nabhani, ngarannya Jami' Karamatul Aulia. Atau mun handak nang perorangan, ada nang ditulis oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani dengan kitab sidin ngarannya Minanul Kubra. Ini di antaranya tulah nang memadahakan tada'da'atil akwan, nang berhubungan lawan daerah kita. Ulun dikisahi langsung oleh Allahyarham Guru Ma'mun. Guru Ma'mun ni sidin ahli falak. Jadi dahulu Paman Haji maijazahi guru-guru di Darussalam Thariqah Naqsabandiyah. Nah, nang disuruh Paman Haji, disuruh guru Gantin itu memandii ulun. Ulun yang memandii, maka guru-guru ulun. Guru Ibram Syah, guru Asy'ari, guru Ibrahim, Allah yarham dulu. Banyaklah guru-guru dulu beijazahan Thariqah Naqsyabandi. Karena Guru Makmun itu thariqah sidin Naqsyabandi lah. Aku, jar sidin, bisi thariqah tu Syazili, aku langsung maambil jua lawan Syekh Basyuni Marabahan, jar sidin. Aku bisi thariqah Sammaniyah jua, jar sidin. Tapi, jar sidin, nang aku amalakan nang istiqamah itu adalah thariqah Naqsabandiyah nang dari Guru Muhammad Nur Takisung. Kanapa, jar sidin? Karena, jar sidin, aku lagi masa mangaji ka Takisung, jar sidin. Itu pernah kajadian. Napa kajadiannya? Kajadiannya, sidin, kandaraanku ni miris di muka rumah sidin. Karena aku ni pena rancak banar mamiciknya, kaluar sidin ja mambawaakan kompa, aruh kai guru nih. Membawakan kompa. Lalu, jar sidin, di kompa sidin ni ulun sorangan lah, karena limbah kajadian itu, lalu ulun baelang wan sidin. Lalu sidin mengisahakan tentang thariqah sidin. Sidin bakhaluat lah sampat lah. Jadi jar sidin, limbah di kompa nih, kancang kaya biasa, lalu model kaya dipusut kai nih. Lalu jar sidin, tarus ja ikam, jar sidin. Amun tangah malam pang sudah. Di mana lagi handak manambal? Lalu jar sidin, tarus ai aku, pokoknya kada tahu lagi hancur kah pulang napa kah. Pokoknya jar guru tarus, tarus. Tarus sidin. Lalu jar sidin, perjalanan nang biasanya lawas kada terasa lawas. Tapi nang mamadahakan alam semesta tunduk itu pas di muka rumah, di halaman bah sampai, hanyar babunyi bannya miris. Lagi di jalan kadada karasaan napa-napa dan kada kempes. Limbah sampai di muka rumah hanyar miris. Babunyi ja. Nah, tu ulun mandangar langsung dari sidin tah. Imbah itu ulun mandangar dari dahulu Abah Hitar, ulun nyambat sidin. Sidin itu orang Pasayangan, anak Kai Salman Tabib, ujar sidin bahari, jar sidin, bila hari hujan labat banar, pangajian parak dah mulai di karaton, sidin nyambatnya Guru Sekumpul tu Guru Ijai. Kena Guru Ijai sidin batunduk. Kaluar dulu sidin batunduk, lalu sidin berdoa, lalu jar sidin, nah, jar sidin pakai selendang sidin. Nah, kena jar sidin hujan jua, tapi area pengajian kada hujan. Kenapa garang? Iya tadi orang nang sudah kada tapandang lagi alam semesta ini, tetapi nang dipandangnya adalah kudrat dan iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alam semesta tu tunduk kena lawan inya. Allahumma ja'alna minhum lah. Mudahan kita diberi ya Allah. Itu informasi hanyar. Bila kita menjalani bujur pandangan batin kita nang kaya itu, insya Allah, insya Allah tada'da'at lakal akwan. Ini masalahnya kena pandangan batin kita lah. Bukan diulah-ulah. Nih semuaan, nah, Allah aja, Allah aja, Allah aja. Kebanyakan Tuhan kena jadi. Aku mandang ni nah, ni nah, ni nah, ni nah, Allah berataan. Nah, iya. Nya kena nih nang ujar Syekh Zakaria Al-Ansari, "Fala yahjubuka syai'un minha," itu anil napa? An musyahadatil muqawwin. Muqawwin tu huwallah. Kadada lagi tadinding malihat alam semesta ini langsung taitihi nang maulahnya. Jaka ulun talah lagi bagawi lamari tah, Bila taitihi kaini modelnya, kaingatan suanang Anwar. Bila zaman ulun bahari lagi masih begawi, bila baukir itu gawian ulun, karena ulun nang maukir. Lalu urang nang sudah pinandu lawan gawian kami bedua nih, bila taitihi lamarinya aja ingat lawan urangnya, nang kaitu aja tah. Bila taitihi merek, lalu kaingatan lawan pabriknya, nah kaitu aja tah. Bila maliati baras, kaingatan lawan pabrik nang maolahnya, nang maubah banih jadi baras. Nah kaitu aja tah, sudah. Bah kayapa lagi, ngalih banar kena telah. Buktinya kena ya tadi, buktinya Allah kena mambarii napa, hal-hal nang khawariqul adah, nang aneh menurut urang, tapi kada aneh lagi bagi urang nang sudah napa, nang sudah dibukakan Allah. Supaya kita tuntung temanya lah. Nah, fa ahlut thariq imma alimun billah, fa yasyhadul asya'a billah. Urang nang ahli tariqah itu terkadang inya napa, alimun billah. Terkadang pengetahuannya tu dengan pengetahuan Allah. Maka inya menyaksikan alam semesta ini dengan bantuan Allah. Ba-nya tu sababiyah. Wa imma alimun bil ahkami. Nah, dan terkadang orang itu bisi pengetahuannya itu dengan hukum. Kenapa gerang? Wa huwa as-saliku. Nah, ini urang ngarannya salik. Jadi salik lawan tarik itu tinggi tarik lah. Tarik ini iya tadi nang inya memandang dirinya itu semuaan dibantu Allah, kadada lagi tapandang diri. Sementara urang nang salik itu masih tapandang diri, maka napa? Bin nazri wal istidlal. Maka inya memandangnya dengan hukum, dengan dalil, dengan bukti. Wal istidlal. Fayasyhadullah bil asya, maka inya memandang Allah atau kawa pandangannya, hatinya ingat lawan Allah ketika inya memandang alam semesta. Jadi syuhudnya berbeda. Syuhud tariqah dengan syuhud salikin itu beda. Nah, kaitu telah. Nah, jadi jasin wal awal, wal awal nih alimun napa? Alimun bi napa? Billah itu ngarannya minas siddiqin wa syuhada wa lisanuhu al jam'u. Maka nang awal artinya urang nang tadi pandangannya kadada tadinding lagi alam semesta ini, ingat nang mazharnya aja atau tajallinya aja, nang ingatnya lawan Allahnya aja. Nah, ini urang-urang siddiqin, wali-wali Allah, wasyuhada, bubuhan syahid. Napa? Wa lisanuhu al jam'u, lisannya jamak. Arti jamak tu napa? Mulut dan hatinya itu sama. Nah, itu tah. Bahasa sederhananya tah. Mulut dan hatinya tu sama karena kadada lagi tapandang lawan dirinya. Sedangkan apa? Wasani, nang pangkat nang kedua nih, nang mengetahui itu harus ada bukti dulu, harus ada dalil dulu, sesuai kada hukum syariatnya dulu. Nah, ini napa? Ini ngarannya minas salihin. Ini urang-urang salih nang napa? Walisanuhu al-farq. Lisannya adalah al-farq, tapisah. Ada dirinya, ada Allahnya, lalu inya taat kepada Allah, salihin ngarannya. Ada dirinya, tapi inya kada lagi taitihi lawan dirinya, ngarannya siddiqin. Walamma kana bainal maqamati salikin tafawutun bainahuma. Nah, karena derajatnya orang-orang nang salikin itu berbeda, nah maka kena nang kebanyakan orang dulu menjalaninya adalah awalul maqamat as-sabru. Nah, awal maqam tu kena sabar. Kena akhirnya bang napa? Akhirnya kena napa? Takunu bimuradih kena tu akhirnya tah. Nah, mungkin sampai di sini dulu lah karena jamnya sudah sampai lah. Kena insya Allah kita lanjutkan lagi. Nah, ini kena kita mulai sudah anu perjalanannya. Jadi nang kita bahas tadi tu hasilnya. Nah, handak mendapatkan hasil harus tahu metodenya, harus tahu cara menjalanakannya. Nah, insya Allah kena pembahasannya mulai perjalanannya bulan depan insya Allah. Mudah-mudahan dengan kita napa, dengan kita berkumpul, dengan kita terus mempelajari ilmu ini, mudah-mudahan kita selamat dari nang semalam di awal pembahasan kita bahwa daripada syirik khafi lah. Jadi kita mudah-mudahan selamat daripada tapandang diri, tapandang alam semesta. Kita mudah-mudahan dibukaakan Allah kada lagi taitihi upah atau pahala, tapi nang kita harapkan sudah ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah-mudahan dengan pertemuan ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa kita, dosa kedua orang tua kita, segala hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat dikabulkan Allah. Mudah-mudahan dengan kita berkumpul, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita dalam surga bighairi hisab. Ala hazin niyah wa bi kulli niyati salafuna salih. Wa hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam khair bariyah syai'ulillah lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wasallam ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khair fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka lana wa liwalidina wa limasyayikhina wa muallimina wa ikhwanina wa akhawatina wa qarabatina wa jiranina wa man ta'allaq bina wa man habbana at-taubata wal maghfirah wa taufiqa wal hidayah wal istiqamah wa tulal amri fi taatillah wa husnal khatimah fi khairin wa lutfin wa afiyah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata ad-daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma astur uyuban muallimina anna wa la tadhhab barakati ulumihim anna. Allahumma asturna ya Allah bisatrikal jamil. Allahumma asturna ya Allah bisatrikal jamil. Allahumma nawwir qulubana bi anwari ma'rifatika waftah lana futuhal arifin wa hab lana li ibadika salihin wasta'milna bi ta'atik waj'al alsinatana rabban bi zikrik. Rabbana zidna ilman wa fahman wa aqlan ya arhamar rahimin. Allahumma hdina bi hudak waj'al mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'al mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah. Ampun maaf, minta halal, minta ridha. Kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an